Республикалы козин дасьтісны и коми кывйӧн гижысь челядь. Лӧсьӧдісны найӧ «Менам мойд» небӧг. Чукӧрын 52 гижӧд, ставнас лэдзисны 200 экземпляр. Небӧгъяссӧ сетасны гижысьяслы, велӧдысьяслы да библиотекаяслы. Мойдъясӧс мичмӧдісны серпасъясӧн. Тані ассьыс пай пуктісны нёльӧд школа-интернатын велӧдчысьяс серпасалысь Валерия Осташовакӧд. Отсаліс йӧзӧдны коми кывйӧн гижысь челядьлысь небӧгсӧ Финляндияса Матиас Кастрен котыр. Мойд чукӧр дасьтісны куим во. Медым лэдзны татшӧм пӧжассӧ, вӧлі вӧчӧма ыджыд-ыджыд удж, куим вося удж. Сы вӧсна мый медводз ми уджалім велӧдысьяскӧд да библиотекарьяскӧд, и накӧд, коді, вот, литературнӧй семинар веськӧдлысьяскӧд, накӧд, коді уджалӧ школаясас, библиотекаясас буретш, да, газет да журнал бердын. Татшӧм челядьыскӧд, коді босьтчӧ гижнысӧ. Татшӧм юӧръяс вӧліны «Вести Коми» уджтаслӧн тайӧ час кежлӧ.